C'est le moment de s'intéresser au métier de notre invité du jour, اللي هو حاشي توفيق. محي الدين تبعك dans une في خدمتك puisque محي الدين s'intéresse au métier. Il s'est intéressé à un métier, il a ramené le professionnel معاه. نشوفه tout de suite مع محي الدين. السلام عليكم لي ديزاد. راكم فهمتوا عندنا ان انفيتي اللي هو توفيق حاشي، وتوفيق حاشي فوتوغراف دو بريس. سلطنا الضوء على لو ميتي هذا وعلى لو فوتوغراف، وحنا خيرنا باش نروحوا مع لو فوتوغراف باش نروحوا معاه للستاد سيتادير للتيران، باسكو سان سير ريان نعرضوا توفيق عندنا البلاطو الوغ كو الصح هو في التيران سورتو تاع الميتي تاع فوتوغراف وين يتلقى بزاف صعوبات. دونك انا صعوبات حصرتهم ودابخي سو كو جي كونستاتي وكي تحاورت مع لي فوتوغراف ثاني في الستاد وين كنا في ستاد بولوغين، كاين 3 نقاط مهمه اللي راح نطرقوا عليها. دونك ما حاش نطرقوا على سي كوا لا ديفيرونس اونتر ان فوتوغراف وكاميرامان ولا فايس دو باز هادو. دونك 3 نقاط. نبداو بالنقطه الاولى، نشوفوا لي زيماج هادو واللي هي لي فوتوغراف ميم حنا لي جورناليست ليكيب اللي عندنا توجور ان اكسي توجور عندنا دي ديفيكولتي باش نروحوا باش نادوا المهام تاعنا. نشوفوا لاكسي تاع توفيق حاشي كيفاش كان في ستاد تاع بولوغين ونعاودوا نقولوا. D'habitude, كيما نعرفوا سوا جورناليست سوا فوتوغراف سوا كاميرامان عنده دي ديفيكولتي في لاكسي. مي اليوم بلا بريزونس تاع الكاميرا شفنا بلي لاكسي كان فاسيل كمان بزاف ساهل. Comme vous l'avez constaté, à la présence de la caméra, كلش كان فاسيل. C'est-à-dire, d'habitude, il faut utiliser la méthode forte باش تدخل. لازم تطبع، لازم كدا بزاف حوايج باش تدخل. جوستومون توفيق وشنو هما العراقيل اللي تلقاو نتوما باش تدخلوا للستاد؟ اسكو تقدروا تدخلوا في مناسبات مع الشرطه ولا مع لي زاجون دو سيكوريتي؟ Pas mal de fois. Pas mal de fois. C'est-à-dire تدخل كاين خطرات وين لحقت حتى اليدين. ويا يو دي زيكزومبل ويا يو دي في تسمى ريال ويا وين دي فوتوغراف بليسي مام ماتريال تاعهم ساكاجي. واش تعلق على لو فات لي لاكسي تاع لي جورناليست ولا فوتوغراف ولا لي كاميرامان لاكسي نورمال مع لي سيبورتور الوغ كو الفوتوغراف ولا الكاميرامان عنده ماتيريال عنده لاكسي نورمال مع لي سيبورتور نورمالمون عندهم ان اكسي سبيسيال. Je trouve pas les mots, c'est-à-dire exact اللي لازم نعلق بهم. وحده سيكوندو سي او ريسبونسابل c'est-à-dire je parle au responsable pas spécialement تاع بولوغين mais تاع لو سبور en général d'améliorer ces conditions là. ويجي ويقول لك كلام اللي ما لازمش وهذيك والدبز عليك يدخل فاسيلمون ويقاري الطوموبيل تاعو داخل الباركينغ ونورمال. انا جاي نخدم ستادير جو سي باللي هذه المهنه مهنه المتاعب جو سي على بالي ستادير ستان شوا درت ان شوا في الدنيا هذه جو سي جاسور مي شويه. دونك فوالا كيما شفنا ما لازمش نغطوا الشمس بالغربال، وكيما شفنا بلا بريزونس تاع الكاميرا توفيق بلا بريزونس تاع الكاميرا كان لاكسي فاسيل وسهل ماشي كيما مداري. دايوغ كوم يكون اون فيزيت تاع مينيستر ولا نزوقو نديرو دونك رانا فهمناها. دونك اسكو توفيق vous confirmez que l'accès est facile ou la présence de la caméra est l'accès facile? La prochaine fois, on refait le truc avec une caméra cachée parce que là, j'assume qu'est-ce que j'ai dit. Même sur le plateau, je vais assumer qu'est-ce que je veux dire. C'est le réel, c'est la réalité du terrain. كما قلت ما نغطيوش السمش بالغربال. هكذا. والناس اللي انا نهضروا عليهم على بالهم c'est toujours le même problème. Tu es confronté. C'est la police? Non, c'est pas. La police, c'est la sécurité. La sécurité تاع stade ou la stade parce qu'il faut expliquer للناس علاش parce que c'est pas normal parce que نتوما كم جايين لهنا pour faire la promotion تاع l'équipe les équipes de foot. Rappelons بلي le match هذا c'était اسمه دار سي ار بي تاع un derby. Donc نتوما كم جايين لهنا باش تهضروا على لي justement la police معليش il faut les comprendre معليش كان la police معليش mais c'est les agents de sécurité c'est ça هما اللي ادوا بزاف صعوبات. Exactement, qu'est-ce qu'il Bon, le problème dans tout le monde entier, gars. Soudan, exemple. Soudan, accès presse, وحده. Parce que le photographe ou le caméraman, déjà, il a un matériel. ما يطبعش مع الغاشي سي نورمال. الصاك شحال الماتيريال ندخلوا مع لي سيبورتور. ندخلوا مع لي اكسي واحد. كان دي ستاد ils ont un petit peu amélioré. سي براس ولا وحدهم ولا
شويه. C'est un manque de respect pour la profession. Là. Oui, C'est apparemment clair. c'est ça. C'est La le... profession. Même les journalistes, Abdallah, ما كاينش غير les photographes. non, je veux dire, c'est pas- caméramans, les journalistes. شوف عبد C'est الله pas spécifique. c'est pas ماشي c'est غير pas في problème الستاد. تاع les photographes mais même les journalistes hein, que les journalistes souffrent subissent ça. ils subissent le martyre كما يقولوا كوفرتور كيفاش باش يدير ان انترفيو مع جوار باش يجي يدخل باش لا فان دو ماتش باش يلحق الجوار باش يفو il faut utiliser la méthode forte. C'est-à-dire on n'a pas voulu sur le واحد يزيد يكبر هذا le flux parce qu'il commence à prendre de l'ampleur. À chaque fois toujours c'est le même problème. On a espéré que ça change. لحقنا les responsables هضرنا معاهم mais rien n'a été fait. Justement, alors que photographe ou la journaliste, Anda Abdallah, ordre de mission, carte professionnelle, كلش باين, un accès normalement facile, li ou li un accès difficile. Il y a une part de responsabilité de tout le monde. C'est Soit les service deux, ils sécurité, partagent. soit les studies, qu'est-ce qu'on appelle? C'est des studies. C'est les stadiers. Récemment, on a déjà le DGSN, M. Lamel, on va former, bon, à l'occasion, قال لك نفورميو دي ستادي نفورميو لو مو فورمي سي تري امبورطون ستادير كي تفورمي واحد يعرف يقرا يعرف تو اوكي سا تعطي له اون كارت بروفيسيونيل تعطي له ادميسيون اوكي يسي كومون هكذا ديجا لا بريسيون ديجا الشعب لا بريسيون ما نكذبوش على روحنا ديجا الشعب تاعنا يلي سو بريسيون Le stade, c'est le seul moyen défouler. هكذا تلحق نتايا تدخل مع الغاشي تلحق عند ان ستادي يبدا يشوف لاكارت مقلوبي بون il faut dire la vérité انا نحضر ما نخافش ونروح للستاد على بالنا موالفين نشوفوا فوالا نروح للستاد توجور سي لو ميم بروبليم ما حبيناش نافونسيو ما حبيناش نديفلوبو اون فو با افونسي حنا البروبليم هو فينا Donc c'est un problème de mentalité, c'est-à-dire ماشي كيما حبيت فاهموا عبد الله مي اون فو با افونسي مريم قالت لك c'est-à-dire لي ديفيكولتي ما نلقاوش اونيكمون في لي ستاد وين ممكن نقولوا بلي سي دي زوندروا وين كاين دي جون كي نسون با دان نيفو اكسبسيونيل ايتترا فوالا même في les événements c'est-à-dire il y a un manque de respect pour la profession تاع journaliste En général. حنايا برك باغ اكزومبل كي نخرجوا بور فيغ ان ميكرو تروتوار برا اون بارل افيك دي جون اون ريسك نو في ما على بالناش شغل بعد ما على بالناش سي فري ما على بالناش شكون اللي يجي تريبلان. Justement, Shahinaz, parlons des risques. احنا كملنا مع توفيق pendant كاع الماتش ونشوفوا هاد لي زيماج ونعاودوا نولوا نتحاوروا مع توفيق. فوتوغراف اسكو بين لا ميتون في لا ميتون واش يدير؟ Ben, la mi-temps, c'est automatique, c'est-à-dire tu vas faire des envois. Tu vas les photos du jour. On a abordé ce sujet-là, tu as l'archivage et tout. C'est-à-dire la plupart des journaux, ils utilisent des photos archives. ماشي تاع الماتش هذا spécialement تاع الماتش هذا. Défaut de quoi? Défaut d'internet. À l'occasion, un match très important par exemple تاع mardi passé, le match barrage qualificatif de la Coupe du Monde تاع البرازيل. Eh ben, il fallait faire ماشي جو ماستيك. Je ne sais pas le mot اللي لازم نيتيليزيه. Mais il y avait pas d'internet. Peut-être يحط لك في السيت اوفيسيال تاع لا فاب اللي il va y avoir du wifi et tout les envois على بالهم باللي tout le monde va attendre le match, c'est-à-dire tout le monde, pas spécialement en Algérie, c'est-à-dire في le monde entier يستناو في الماتش هذا. Mais Edam, il n'y avait pas d'internet. Les photographes, sincèrement, c'est-à-dire j'assume qu'est-ce que je dis, les photographes عبسوا عليهم, c'est-à-dire خلاص, c'est-à-dire même في les couvertures, كي ولينا نروحوا les couvertures, tu constates que le photographe خلاص il était écrasé. شغلهم بداو ينحيو فيه, ماشي بداو نحاوه. C'est-à-dire même les couvertures اللي كنا نديروهم avant دوك ولينا ما نديروهمش. C'est-à-dire le photographe n'est pas sollicité. نسينا حاجه جو نسي با سا سباس لا سا سباس ستادير الناس اللي يتخمم في الدومين هذا جو نسي با مانيش عارف ما نقدرش ندخل في راسو نخمم كيما هو. سي ان ميتي ا ريسك سيرتو في الستاد كيما شفنا دروك كل لي فوتوغراف تخدموا قايسوكم ما عليكم كلش لي بريكي الصرف ميم لي بياس ميم لي فيليجان واحد كيخرج يتكل على ربي هكذا بيرسون ني على بري ستادير قلت لك او ديبار قلت لك بلي ستاميتي او ريسك عيب. شوف
واحد يشعل فيميجان جو سي با كومبيان دو دوغري طيح عليك تقيسك في راسك ولا فوالا سا ريكومونس هكذايا tu vois voilà tu vois رانا voilà فواش انا نشوفو entre deux galeries ben c'est no comment c'est du no comment là c'est du no comment ça l'image voilà c'est l'image هي اللي تعبر على روحها Oui, les supporters à mon danger, les photographes, les journalistes. tout le monde match arrêté tu vois هاك تشوف واش بقى في ماتش دو فوتبول هذا دونك كيما شفنا النقطة الأولى توفيق أنت اش بغيت تقول باغ لو فوتوغراف ايت écrasé اسكو c'est-à-dire la photo ماهيش عندها قيمة اون الجيري سورتو لا بريس écrite وين ان ارتيكل نو سوفي با لازم يكون illustré par des photos ولا عقليات أخرى أنت تعرفها. C'est les normes. Il y a des normes à respecter. C'est pas moi, le monde entier, ça existe. Un journaliste est accompagné avec un photographe. Sinon, il y a un reporter photographe ou là, le grand reporter photographe. Mais voilà, c'est un manque de respect parce que la presse écrite est en train de mourir un peu. Ça devient la télévision, l'internet. Peut-être après l'ouverture médiatique, après l'ouverture de l'échelle TV privée. La photographie de presse, c'est plus. Bon, avant, c'est pas spécialement. Peut-être il y a des journaux qui respectent ça. La photo, c'est très important, surtout la photo d'une. Là, la photo d'une, c'est la vitrine du journal. Bien sûr. C'est très important. Là, toujours, on a affaire à du copier-coller. Ben, je ne sais pas. Beaucoup. Tellement. Plus de la semaine. Je ne sais pas. De la semaine, ça a été, bon, la une, l'équipe nationale, c'était l'événement. Et le lendemain, c'était la fête. La fête. Premier ministre. Bon, je ne sais pas, aucune idée. Justement, توفيق كاين نقطة واحدة أخرى مهمة وهي c'est que les stades تاعنا ما فيهمش انترنت alors que pour un photographe c'est indispensable باش يبعث لي فوتو même في لا ميتون ولا surtout في الماتش تاع الجيري بوركينا فاسو وين il n'y avait pas d'internet donc pour un journal لازم des photos يلحقوا له في لا ميتون. Ils étaient bloqués surtout donc. Bon, pour le match Algérie-Burkina Faso, tout le monde attendait que, c'est-à-dire les responsables de la fédération. Mais quel centre de presse en fait في الملعب تشاكر؟ Quel centre de presse? ما كاش. Oui, les stades fait centre de presse. Il n'y a pas. D'accord. احنا on peut organiser 4 coupes du monde. مازلنا نخدموا مازلنا. C'est pas trop tard. لا ما كاش انترنت دونك الفوتوغراف. لا tournoi في حومه ما اورغانيزاسيون. Donc le photographe Abdallah, il faut qu'il se débrouille باش يشوف une clé USB ولا يدبر راسها باش يبعث لي فوتو une pression في الجورنال pression في الاخر donc pas mal de fois j'ai pas envoyé des photos défaut d'internet. ماشي غير انت باسكو ميم البروبليم هذا تاع l'absence d'internet في ستاد تشاكر دو بليده لي زيماج تاع الجزائر تي في ستادير باسكو كانوا دي زيكيب فيلماو نورمالمون لي سيستيماتيك اوتوماتيكمون ولا كالكو مينوت ابري يبقى حتى بالك 5 اور ولا 6 اور ابري باش ديفيزيناهم باسكو لي زيكيب زيتي اوبليجي يدخلوا الالجي وباش يدخلوا الالجي ستادير كيما قلت انت واحد 3 سوايع باش يخرجوا من ستاد تشاكر دونك زيد 2 سوايع تاع الطريق لي ديفيلي دونك ابخي ستادير ميم لانفورماسيون تموت. C'est bon, voilà, l'information, tu dis, c'est ce qu'on veut aussi. C'est très important. Donc l'information, ça se donne au temps réel. Exactement. En principe, بالك هذا لو فات دو دوني لانفورماسيون ان طون ريال تخوف شويه الناس وستادير اون في توت ان سورت بور ميتر دي اوبستاكل الخدامين تاع لي ميديا باش ما يلحقوش لانفورماسيون في وقتها. Bon, on parle pas politique, on parle sport, on parle football, on parle l'équipe nationale. Tout le monde attendait ce match-là. C'est très important de montrer l'image, une belle image. Mais ça a été montré par les médias publics, c'est la seule image qu'il fallait montrer. Même peut-être là, je le temps, je parle peut-être des
photographes. On ne va pas nuire à notre pays. C'est très important. بلادنا نحبوها. Mais les angles d'attaque sont différents. نحبوا بلادنا. Bien sûr. Les gens, surtout le public, ils vont chercher l'information ailleurs, qui m'offrent les réseaux sociaux, qui m'a Facebook. C'est plus rapide. نقطة أخرى توفيق واللي مهمة ثاني اللي هي لو فوتوغراف يكون يأدي في المهام تاعه كاين بزاف دي ريسك جوستومون على هذه وكانت صدفه وين رحنا للستاد وكان ناكروشاج اونتر لي دو غالري دايوغ نشوفوا ثاني هاد لي زيماج والله هنا كنا نخدموا اوب والله جات فيميجان حرق حيدين قرخو نو باش نبينوا بلي ا تو مومون ان فوتوغراف ينجم نو هادي ماشي محرقه اخويا هادي هذيك اللي عيطوا لها البصله هذيك اللي فيها لو توب اللي فيها لو توب ودير اللي يرموها الناس يرموها في البحر نو الناس فاهمين يديروا يحطوها ويشعلوها وكي ترتق يصفقوا افيك لي زونفون برافو يرميها فيك تيري عليك ويزيد ما على بالوش شكون ان اكلا يقيسك فيها ياك هذا تاعنا كابابل دونك كيما شفنا دوما وهذه وشنو توفيق؟ هذه سي بور ان ديكور ستادير تشوف تاع هذا تشوفوا بزاف في الامريك لاتين في الامريك لاتين كيرموا لي درابو ويديروا ان تيف وشباب هكذا يديكوريو بهذا البابي هذا يرموا لي بابي تشوفوا مي هنا نو هنا يقيسوا بها لوتيليتي تاعو سي اوتر شوز هذه تحول الى بوكا احكي لهم واش داروا لك بها هذه دونك فينالمون هذه جات فيا انايا باسكو علاش زون فيزي دي جوار نو ماشي انا عبد الله انا خطره زوج رحت للستاد يعني على لي فوتوغراف شوف انا لي فوتوغراف ما على باليش بهم برك اللي تلي هادو لي سيبورتر اللي ضربوا لي محي الدين شوف والله ما تمسوناش ما تمسوناش محي الدين كاين عفسه واحده اخرى توفيق سيك لي فوتوغراف تاعنا اون الجيري ما كانش ان فوتوغراف سبيسياليزي باغ اكزومبل في كولتور ولا في سبور ولا الوغ كو كاين ديفيرون تيب دو فوتوغراف ميم في لا بريس à l'étranger c'est ça un photographe qui a des photographes spécialisés. Ben, celui qui fait le sport ne fait pas la santé, celui qui fait la mode ne fait pas le judo. On a un photographe اليوم يدير conférence de presse غدوه يدير ستاد غدوه يدير نشوف اللي يدير في لي ستاد يخدم كاع الاخرين يخدموا شغل bon دير ستاد غدوه tu fais le bloc opératoire. C'est très simple. Il y a la polyvalence. Non, c'est vrai ça. Même on a côtoyé des photographes étrangers, on a discuté de ce sujet-là, c'est très important. Et ben, bon, alhamdoulilah, on est les meilleurs du monde. Non. Mais il faut prendre le bon côté des choses. Voilà, on touche à tout. On fait toutes sortes de photos. C'est-à-dire, je fais un match, le lendemain, je fais le ministre, après-demain, je fais, c'est pas un événement. D'un côté, c'est pas bon. Partout, il y a des spécialités. Bien sûr, la spécialité, c'est très important parce que si je me spécialise dans un domaine, je vais me... perfectionner. Très bien, c'est le mot. C'est le mot, la perfection. Donc tout faire, ce que je souhaite, même c'est ton souhait, c'est que نطلعوا شويه من قيمه لي فوتوغراف ولا فوتو وإنشالله ما باليش لي كونسيرني ولا جو سي با انايا باش تكون هذه المهنه تزيد تخدم وتكونوا mieux considérés. Voilà, je pense que même هذا le souhait تاعك. Ben, le souhait, c'est il faut s'organiser. Je lance un appel à tous les photographes. Il faut s'organiser. L'union, c'est très important. Comme un syndicat, une association? Il n'y a ni association de photographes de presse. Il n'y a ni association de photographes de presse, ni syndicat. On n'est pas affilié, on est livré à nous-mêmes. On ne rentre pas dans les détails parce que le licenciement d'un photographe, c'est le plus facile dans un journal. C'est très facile à licencier. C'est l'occasion peut-être pour lancer un appel, votre photographe. Ben, l'appel est lancé et c'est à nous de s'organiser. Hein. C'est un appel. انا شاهيناز شايفها وزيره 3 سنين 4 سنين. لا لا باش يقولوا لي خنفوسه كي طلع خنفوسه كي طلع. الاسره والمجتمع. Donc voilà, pour finir, pour les gens qui s'intéressent à ce métier ou les gens qui s'intéressent, كاين l'Institut national de l'audiovisuel. Voilà, ولا تفايت ولا في كاع الولايات يقدروا يروحوا يديروا une formation. وان شاء الله تكون الميتي هذا ولا يكون ميور ان شاء الله ان شاء الله. توفيق يعطيك الصحه. ميرسي بوكو محي الدين متبرد بيسك خدمت مليح تستاهل جينجل.